scéal é faoi lánún ó go tá chorfuatha I maiile cósta in Leabhar na hÉireann. Cúiseann atá an teach beag deasach agus bart fáiste óg. Agus tá ar sanna ach níl siad rá hínta bhfuil siad sanna. Agus sé scéal tá ná go dagan sean chara ar chuairt. Sort scéal clásicach na riire an cara agus fear cara leis an fear céile ó leint an choláiste agus múslín sé móchan sa bhain chéile. Agus tréir chéile tagan sé an cónaí lo mar duine é nach bhfuil socrí síos a héin, mar tá daoine se thóg agus cuit go háart a níl siad socrí síos go fáil. So tá réitín se go hanháiles na páistí, duine léanta se agus bín sé múna dá faoi an seans réig agus rudí mar sin agus réití bín sé gimmart fé leis an bhar chéile, agus sin bu chóráit a fad aige leis an bhain chéile, agus titin sin rá leis dúir chéile, agus ní léir ditin séis an rá le hinúnach dite nach in sin sin scéal sear fad faoi hecht agus éimecht, agus tá annach chu techt agus éimecht a gceist freisin tá tréimh se gear ar Mórain agus Sir London, na gnárodí a bhhainin le daoine agus na fihidí, amachs na fihidí atá siad na character ar fad agus tá gáir a freisin, so tá daoine sin eile sa scéal card an lánún agus cara le Seoirse sin é an cuairteoir agus chuí mar réitín daoine le chéile agus mar a hagan daoine agus mar réimín daoine go háirt ag an níos sin ar nachfuil daoine ar ire socrí síos a gceart go fáil. So thosan scéal mar tá scéal tá síal fada nó réamhhíal fada ag an leabhar mar fra lyricí béarla thosa sé dosach agus mar bhíon le lyricí de gnáas de chéad fearr sa bhíon siad agus sang a bheith lisan tanam bhí agus tá tanam sin fós sa leabhar mar gur anime a thug an Seoirse mar leasanam ar líis ag puintáir agus é sin tacht ó sean scéal clásicach agus gur chuid go an éiad agus so dágus na dántá an hÉilis ruidir bíidir cearca leor tá fáilisiú dánt níos measna iadach ní an méon mhóríireachtaí de ailsiú. Churas chuig Brendan Kennelly iad agus dúirt sé bhil sé go scríomh an uorscéal baníothra mar chuid daoine siad scéal ar bhealach cé rá fuireach éagsú leacab. Agus sin híl mé áráid go nnéan íirecht béidir, go bhhail seoing mar sinne. Ach fi me gobar lom ar an uorscéal béarla, agus béidir bhí cearach míle focail nó beag nach cuidháil go uorscéal béarla scríomh. Agus is a tríú fearsa bhí me scríomh ag sin uorscéal mar ring me an gnáir a dhéanana tú an uorscéal, sin níos minicí sa tríú fearsa. Agus Gordon the Great an tanam hir, sin an tanam hí ar an character tháinig an uorsna, agus sort magus an anam mar gur duine atá ionintach ar bhealaí ard agus ar bhealaí eile nachfuil a gaiirí leis sort fille, go tá uailmhíonach ach nach duine chu daibhann, sort character bhí rán nús le grán mól an sort duine sin a hagan agus character. Tá níl siad an éir nach is na scéalta Mórain ar an Mórain as an armman sa rank, tá na leheadí anús a rúis an duine seo na cáirte leis an a bhí ag daoine ar bhíad ar óg agus a bhfuil cuid gan óige an tá fós béidir. Ach réanos Thart ar ná gran méid sin tríomh agam iarm obair ar rud eile síl Seoirse mac Thomas le muirs mo caníal séir seirme dúr an cúnaá agus churmain láisríomh an bear letíh agus níiad an dádaíana mar bhí sean lánarm se gobar le muiris agus bhí sean spregóil agus ag buinteáir treis blian nó mar sin higus nuair a cháin arás ag an uorscéal Gaeilge, nó ag an uorscéal gur an Gaeilge a leanhan a rá leis. So háil rud ag an spéisiúlann sin trí bheith gobar le muiris agus a gobar ar Seoirse. Agus bhí mar a gcónaí le bheith an bhar céileach. Mar cin alúmas an muiris agus Seoirse mac Thomas agus muiris dartha mé anam Gordon go Seoirse agus is sort just rud leanúnas agus ar hen se lom cinál mar bhí cuid gan na téimi sin fiúin sin an cáirte sitar beidir Michael and David agus Seoirse mac Thomas. So agus déanam antagart an bheog. So smailm rudaí an ascailí chéile agus gan éon a choramú agus mar sin pí a déhairt lom. So sin chu hála sé agus ríis agus freisin
scríbas Albert amháin sa chéad farsa tríomhlíon na bhí sé faring na rudí cínta mar sin agus nó bhreas yes an ghaeilge bheith seo agus taine sin dom dúad níos láidre agus ar nó sin ghaeilge chéadtanga leabhar me agus ar so ar deir beidir gur air me gur tíocht bhile chugam héin a bhí me ar deir agus níor ruchrod an eistar mar for me ré leis na tuairme sin go méidir go mé cheart gur scrífan na méil agus cóleachílumm héin beidir bhíor chodáiste daoine nús anráis Joe O'Connor agus sin agus beidir daoine eile bhí thart éimeann Delaney daoine mar sin agus ar nó daoine eile bhí orscéalt a scríomh acu sin na méil agus is ar breanúirtha sin a bhéon beidir nó Hugo Hamilton daoine eile agus an sin nó Colm Tóibín na daoine bhí tá si beganí sin iad sin ach ag an ná céan na binid na daoine timppla an go mefin breanúirtha na héins na fétí. So is mína be méil a bhí me chuirs na daoine bhí scríomh an éige Mhárta nó Cain agus Seosamh Mac na hanig go mórlam bhain siad beidir le sí leile ach an sin a tháinig an údar Filleann le hÉilis tá chosáasta inis gur an bhéilge sé scríomh ní bhéon broú leis am héna chorbeh ar bhealach agus ach just únta tálín a dé ar bhealach deas agus ar sin éart an scéal.